Pada perasaan. Assalamualaikum. Salam. Eh, buset. Hah? Orang salah datang lagi. Udah muka salah, pakai sendal terbalik. Jawab, jawab. Salah apa gua, Nge? Kapan lu maju? Masih begini-gini baik. Gue juga tahu, Job, apa yang lu rasain. Ngaji rasa tuh makanya. Itu pakai rasaan apa pakai sendal? Kagak Lagi lu lihat banyak tuh. Penesan orang enak banget pakainya, Nge. Pakai sendal aja kagak punya Belikan rasa. Doang lu. Ini ngapain, Nge? Bagaimana lu mau ngejalanin hidup? Pakai sendal aja terbalik. Aduh, Gua lagi puyeng, Nge. Yang apa emang apa yang dirasa lu? Lu tuh dek, Pen. Tuh, Gua ngopi kan tuh. Belikan doang, Pen, gua mah. Tuh ngopi. Lu mah enak ada yang ngurusin, ada yang masakan, kalau gua saling masakan medi. Lu mah ngeliat gue enak doang, Jo. Lu mah nggak tahu apa yang gue rasain. Ngaji rasa, Jo. Bagaimana lu kalau jadi dia? Jadi Bagaimana lu kalau jadi gua? Lu jadi curhat sama gua pagi-pagi. Sedih kalau ceritain mah. Belum gua jadi happy, Nge. Dah, masih pagi nyari happy kemana? No, sono no, diskotik nyari happy mah lu. Curhat segala lu mah. Cari solusi dong. Bagaimana caranya ini gua ngadepin tentang keadaan gua saat ini. Ya udah tuh, jangan nangis. Udah, Bukan nangis gua nih kena perih. Ya udah, sekarang pergi. Udah lu mang cerot. Sekarang begini baik. Nyari jatah lu kan ya. Udah tuh, jangan sedih atau enggak. Semua pasti akan indah pada waktunya, Jo. Orang kayak gua mau harus sedih, Nge. Ini peluk. Justru gua banyak gembira. Karena kenapa? Kegembiraan itu nggak bisa dijual, nggak bisa dibeli maksudnya. Digade mah bisa kali. Orang bisa. Emang kayak gitu kayak ceritanya. Ya, emang dibilang sendiri. Gak percaya ya? Bener dia bilang sendiri sama gua. Kamu bilang kayak gitu. Ya main itu yuk. Main Apa sit lagi? Yuk. Main sit sitan yuk daripada iseng. Ayo. Ada ini. Yuk. Sama ya, ayo. Boleh. Duit lama aja. Kalau bayar ya lo. Kalau bayar kemplung. Ayo. Oh, senang gua. Kalah lo. Ayo, lu takut? Ayo lagi. Lu curang, Nge. Curang dari mana? Kan tadi itu gua sweet menang terus sama lu. Tadi lu begini nih, gua jempol nih. Ikan ya? Ah, lu mah kagak merhatiin tangan gua sih. Curang lu mah. Ih. Makan gue lu. Katain gua lagi lu.